Alli tuta yachachik Aurora Isa, ñuka shutimi kan Mary Tipan Luisa. Kay tuta ñuka rimasha ñuka wawata wiñachik wiñachik. Kay ñukanchik rikunchik shuk mama, tayta, shuk kari wawa, shuk warmi wawa. Ña chay tayta y mamawan. Ñukanchik wawa wiñan shuk hatun taytawan o taytawan o solo mamawan wiñankuna hasta hasta malcriado, hasta allikuna wiñan. Ña chay ñukanchik mamakuna, taytakuna ña hatun hatun cabrestota ña probachina tukun. Kaypi rikunchik mamawan taytawan uchillakunama kan. Chay uchillakunami kan ña ña ñuka wawakunata chay ñukanchik mamakuna ña parqueman apana kanchik, ña chay mikunata mikuchina, uchilla awtawata rantina, ña chay wawakunata achka huyana kanchik. Ñuka mama, tayta, ñukapash mama kani. Ña shuk churita charini, ña chay asha la experienciata ña hapishka kani. Ña kaypi hatun taytakunawan, hatun mamakunawan tiyan ñukanchik wawa uchillamanta, ña chay ñukanchik llankanaman rinkaw. Ñuka mamata ña nini ñuka wawata rikupanki, huyawanki, mikuchipanki, shina ñuka hatun mama y hatun tayta rikun. Ña chay ñuka tranquilomi rini ña trabajoman. Ña kay achka kuyayta karana ñukanchik mamakuna, hatun taytakuna, tukuy familiakuna ñukanchik ñukanchik uyana kanchik. Ña chay ñuka kay rikunchik uchilla wawa chay ashala riman, ña pukllan jugueteskunawan, antawakunawan, ña ninchik ña allkukunawan, uchilla allkukunawan, ña chay mikuchinakun ña kay rikunchik mikunajunmari ñuka wawa. Ña ña chay ñanpa purikuna kuyay kuyayta wawata sumak sumakta kuyana ñukanchik wawakunata. Chay rikunchik ñuka ya ña wawa ña hatun tukush ña hatun yachana wasiman rin, ña chay ña killkana yachan, pukllana yachan, ñukanchik Ñukanchik yachachik ña huyan shina ña hatun tukun. Yupaychani Aurora Isa, ashtakama.